Rećemo čoveke, mesi, mici, pare, zaparimo 10-2.000, da vidi koga to košta. Frankfurtu, daj molim te, doće dečko tu do Knez Mihajlove, daš ti pola para. Moj mu da 3000, ima da umre, jebo 3000, on ne košta više, ima da gori. Kažu himno. Ajmo! Evo se kraj druge stvari. I ja ćemo zajedno oći, ajde opet, zajedno, ajde, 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 ajde